Hello guys, welcome back to my channel. Apni khan ke khobole thaka tu ekta request kuri do. Oi, mohan tu eku kuri na pare. Eku na pare, eku kuri na pare. Hoile bi ekta kun kun hoile bi morom pra moi la kisa bi jani ase. Moi kinika aise, moi kinika kurine moi maiki moi duijon accident kurise. Accident kurine maiki tu oi tai kapal bia hoi kine taila jabole time bi punchi thakibo. Isor pra kun kun la life tu Isor pra kun kun la life bi itu din te eni ase, itu din te eni ase koine sob manu ke dikhai di ase. Morom pra apni khan bi, moi tu bishi hurt kure, bishi feel kure. Moi bike dikhi kene na, itu this time ite moi la bike lobole ase, bike dikhi kene moi tu bishi bi moi miss kure, opor te aro bi over bi miss kure. Moi maiki ke tu na ketia bi moi napahoribo. Tai ki ki koile bi tai khushi kurina moi ke kuribole dise de etu bike bi. Oi, etia moi la maiki tu kapal bia hoine tai moi ke chari dise. Hoile bi moi la bike ase. Bike tu moi la maiki nisna moi loina rakhibo. Moi la maiki ase etu. Morom pra moi bike service kuribole di dise. Oi, bike tu eku bi damage khan, eku bi scratch khan eku nai. Hoile bi glass duita, side glass na, etu tu nai. To morom pra apni khan ekta understand kuri dibi. Ite Kolkata la police khan hoile bi, Menapur la police hoile bi, bishi thanks ase tai khan ke bi. Tai khan pra moi ahi kene, moi aha piche te bhal pra, moi aha piche te bhal pra tai khan sai dise. Aro Kolkata te Nagaland House, etu Naga manu ase de pura. Tai khan tu bishi support kure moi ke. Support kurine kini ase, "Hello sir, kini ase, ki ki?" Enia koto moi tu bishi feel, ki kobo, moi tu bishi sorom lagise. Hoile bi ki ki hoile bi moi la bike tu service karne rakhi dise. Engine oil change kuribo, ki ki service kuribo lage, choto moto. Ini gari tu eku bi scratch bi hua nai, eku bi hua nai. Isor morom pra. To engine oil change kuribo, aro ki ki change kuribo, eni eni kuribo. Moi Yamaha showroom te lagai dise. Morom pra, brother, sister, uncle, auntie, apni khan morom pra moi ke support kuri dibi. Moi la life tu ki kobo, moi tu enika hodai thaki. Aro moi bike di dile moi la maiki ke bishi miss kuri ase. Ki ki hoile bi to ja tu jaise, hoile bi bishi moi la bike dikhi na na bishi yaad ase maiki ke. To morom pra apni khan bi ki kobo, moi karne bi pray kuri dibi, moi karne bi blessing ekta morom pra mangi di de, moi la brother sister. To bishi thanks ase apni khan ke. Moi kobole mon la apni khan ke eni khata hoile bi koi dibo koine moi koi di ase. Kun kun hoile bi bia napabi, moi ki mistake hoise bia napabi. To moi koi dila tu ekta mon te rakhi ne moi ke support kuri dibi koine please apni khan ke help mangi ase. To thik ase, to next apni khan ke next vlog te dikhibo. Bye bye de.